Komandante Jerál PNTL husu ba Komandu PM atu kontrola ró foun ne'ebé oferese husi governu. Sesta ne'e, governu liuhusi kompañia lokál Nibri entrega barku rápidu lima ba Unidade Polísia Marítima hodi halo kontrolu ba rikusoin sira iha tasi Timor. Iha serimónia entrega barku rápidu ne'e, Komandante Jerál PNTL Afonso dos Santos husu ba Komandu UPM atu kuidadu nafatin ró ne'ebé oferese husi governu. Ha'u-nia parabéns ba kompañia ne'ebé mak entrega ona ró lima ne'e ba ita atu halo operasaun iha Unidade Marítima iha nasaun Timor-Leste. Oportunidade di'ak ida-ne'e, ha'u husu ba Komandante UPM atu kontrola sasán ne'ebé mak governu sosa entrega mai ita, kontrola. La'ós bá para iha fatin ida la kontrola, soe tun soe sa'e. Ida-ne'e ha'u foti kedas medidas urjente. La iha membru ida lori sasán Estadu bá tula família, ne'e komandu la autoriza. Ida-ne'e ha'u la autoriza. Ba sé de'it? Governu entrega ró sira-ne'e mai ita, gasta osan barak atu kontrola didi'ak. Ita entrega ró ba iha fatin hotu-hotu. Maibé, ha'u husu ba Komandante Marítima, área Lospalos ne'ebá, ha'u liu tiha ne'ebá. Haree, uza karik, kontrola didi'ak, para labele estraga sasán ne'ebé mak governu fó ba ita. Diretór kompañia Nibri hateten, ró ne'ebé sira entrega ba UPM ne'e, nia kapasidade diferente ho ró ne'ebé antes ne'e oferese uluk ba UPM. Nia spek uluk ami iha esperiénsia ona entrega ba iha Unidade Polísia Marítima, to'o agora sei uza nafatin di'ak, kualidade di'ak, i ida-ne'e nia spek iha mudansa uitoan, ha'u aumenta nia spek uitoan tanba ita-boot sira haree iha ninia lolon ne'e iha stainless, depois iha nia dashboard, ita muda uitoan nia espesifikasaun. Ne'ebé, ne'e para garante nia kualidade. Ami haree manutensaun, depois ami haree ninia kualidade baruk ne'e ladún di'ak, entaun ami deside para halo foun. Halo foun. Tanba ne'e mak ami dirije para entrega foun, nia kualidade foun. Garante nia kualidade ami garante. Maibé atu kontrolu peska ilegál ne'e kompeténsia husi. Nia speed ita uza nia, agora sira uza motór ne'e, nia 200 horsepower. Ne'e kualidade, nia speed boot ona. Tanba ne'e bele uza ba atu halo patrullamentu iha tasi. Enkuantu Komandante Unidade Polísia Marítima, Eugênio Pereira, informa, tuir planu ró sira-ne'e sei destaka ba postu vijilánsia Unidade Marítima nian iha territóriu Tasi Timor. No entantu, iha ninia planu ba kolokasaun ne'ebé maka ami sei realiza ba iha ninia distribuisaun ba iha laran ne'e rasik. Ita sei koloka ida ba iha Suai, no mós ba iha Oekusi, tanba iha ne'ebá ita-nia postu vijilánsia iha ne'ebá. I atu nune'e sira bele halo mós sira-nia atividades hodi kontrola atividades ne'ebé maka liga ho kontrola ba iha seguransa marítima ninian. Ita sei apoiu ida ba tan iha KOM, atu kontinua bele apoiu tan KOM, no mós ba iha Ataúro ninian iha parte postu Reklama. Orsamentu ne'ebé alokadu ba sosa ró ne'e husi Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 nian, ho montante rihun 174. Tuir planu, Komandu Unidade Polísia Marítima sei instala tan postu vijilánsia iha Loré no Beasu, tanba fatin rua ne'e risku ba atividade peska ilegál. Juliana Maria, GMN.